Dam maw Zomipite, a masa in ah Merry Christmas. December ni 10, mai Nipi ni ciangin ah Hosanna Mission Church kum 6 pawi cinna le hiah grand opening maw, biakinn thak lungdam kohna kinei ding ahih manin mimal kim hong lungdampih khempeuh Jesu min tawh hong zawn ung. Hong pai kim ciat dingin hong lamen ung. Grand opening pen zingsang nai 10 in kipan ding a, anniversary maw, 6 year anniversary tawh kizom suak ding hi. Nek le dawn zong kivaihawm ding hi maw. Nek le dawn a ding pen Pasian thu um mite, Pasian a zahtak le hong lungdampih ngiat ten ah hong piakhia in ah bawng le vok hong gawhsak ngiat hi. A kuama ciat nong pai uh ciangin ah nek le dawn zong hong neksak unla, nong lungdampihna hong lahkhiatsak un, nek le dawnna tawh cih zong hong ngen nuam ung. Lungdam na vekpi un. Topa thupha.